Beca beci cúkuriya. 3 nombor question mota, ziba Bangladecor interim governmentor chief Daktor Muhammod Yunuse Ruáingar mamlare asanor sáte Ruáinga izzot abru loi, janamalor guarantee loi, safe zone loi, Arkanot tái faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añár nam óilde Muhammod Zubair. Añí ehón Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or chairman hísabe añí daitto falon gorí de. Toi añára óilam de Arkanor asól hodún Rohingya koum. Toi añára dec sára no, añára dec óilde Arkan, kintu añára bole no fari buli añárare 1942 dóti torika banai, torika banai zulum gorédde Mog community ye. Toi keéngori zulum goijjé hoilé, 1942 or mazé Arkanor mazé Briticor hókumot no accíl, Japanor hókumot no accíl. Híanore good chance loiyaré añárare ekkuare laka laki Arkanottú Ruáingare haçi, Ruáingar gór fura di, fara fura di félai, Ruáingar mal beca dahati gorí duniyattú Ruáingare nisso nabud goijjíl. Kintu oinno tounor mazé tura Ruáinga táigil goi. Ze Ruáinga oinno tounot tákil, híinore zettór mazé ar Borma azad ói giyói, 1948 or mazé híinore ar ítara hátta gorí no fare. Zettór no fare, ítara Bormar military sorkar loi mil diyaré Ruáingalla dhoilla bodhoilla torika ól banaiye, hás gorí wale zane, ziba 82 discrimination law, citizenship law buli nam bodoli diye. Híba gorí Ruáingare Arkanottú dóngco goijjé. Toi period by period dhoilla bodhoilla gorí zulum goijjé. Zulum gorí baade yó tará héndilla ar uggúa torika mouka faibolla buli kucícot accíl. Zendilla sorkar no táile hoóiya no tá, héttot mari félai fare. Zendilla 1942 or mazé mari faijjíl. Híba tuáti tuáti tará bicí kucícot accíl. Kucíc híba goríbar agottín 1917 or mazé Bormar military janta loi, eddíkka fozon Buddhist Rakhine loi miliyaré toi NUG government híya Aung San Suu Kyi toi state councillor accíl, híbar uddá mocora loi, President U Htin Kyaw sign loi, 2017, 25 August or mazé Arkanottú Ruáingare clear operation salaiyaré genocide gorí Bangladecor mazé 10 lakor uore duñrai di félaiye. Zettór duñrai di félaiye, añára Ruáingaye apil goijjí, duniyar hañsé request goijjí, toi híanolla buli Bangladece añára temporary sheltering goijjé, toi Bangladece duniyare hoói di raikké, híanolla buli Bormalla genocide or ekkán case óiye. E genocide or case or mazé provisional measure or mazé Bormare hoiyé de, Ruáingare age goijjó de endilla zulum no goris, Ruáingar zinda asé, culture asé, forisoto asé, furan furan document asé, no zais, Ruáingar tui bade ar honikkeyo maille tottú zimma lowa foribo. Hían hoddúr goijjó no goró, 6 mace ekbar banar report zana foribo. Toi héen ze hoiyé, Borma sorkar bicí bazi giyé goi. Kiyólla Borma sorkar hoó de íba, toi UN or convention or mazé sign goijjé de uggúa sorkar. Toi étolla UN convention or mazé, UN or charter mazé sign no goré de uggúa group AA, AA re military ye create gorí tuille. Cúde kiyólla tuille de hoilé Ruáingare cleansing goríbolla Arkanottún. Tuille tuli tará eddahottú AA za, eddahottú military janta za, fight goré. Mazóttu morde Ruáinga. Hé íba zettót añára duniyare request goijjí, íba real fighting no, toi íba dase bana gorédde, íba uggúa game kéladde Ruáingare, toi cleansing goríbolla. Héen zettót hoiyí, tará héenttú torika ekkán bodoli di félaiye. Keén bodoli di félaiye hoilé, Ruáingare ar zone maille military ttú sóola foribó de hían azi zaibolla buli. Ei loi beca beci doro fight dekár, plane loi bombari gorí dekár, navy loi bombari gorí dekár, tará loi no fare héen hoór. Toi zettót tará ei loi no fare, hé toile te tar gaa basai no faille, ei ye Ruáingare zulum gorédde hían mazé tattú zimma honó lowa no foribó. Héen hoi eire lagai di, maincé hóde hóde no, military janta loi ei loi fight solédde, tará jane male mehénnot gorér, no faredde hákikot héen no. Héen gorí zettót Arkanottún Ruáinga beggún niyalai di félaiye, tarfore hé ítara Arkan nanore kobza goijjé. Héçe yó Ruáingar maribólla planning ekkán loiyé. Military jantai zaiye Ruáingar fuain hodún bala dóri, hátiyar dóri dóri loiccé. Mongduttu, Bútidongottu, Aikkabottún. Ar hodún AA dóri loigiyé. AA hoódde tuáñrattú military mara foribó, military hoódde tuáñrattún AA re mara foribó. Héen hoiyaré tar hoijja lagai diyé. Ín hátiyar bole goijjé diya. Kintu héndilla goilleyó eka AA zai hoódde tuáñra military r kásé añátor en hoi, hítar mitadu, mani hítar foribar beggún aní mari féler, rape gorér, zulum gorér, eka military tuáñra AA r sáñt kiyá diyó en hoi, hítar foribaroré aní, bái bonduré aní mari féler, ar sukót baade hoiccé faindóre, tuáñra AA r sáñt diyó, ARSA r sáñt diyó, ARSA r sáñt diyó, jantar sáñt diyó, héen hoi híinoré mari féler. Af héen goittí goittí eka Nakaka ŋá ziyán ahéri Mongdur gañthi buli hoór, híyor mazé Ruáingar fuain hodún military dóri gólai aijjé. Toi gólai aijjé de híinoré Disembor 8 tarikót tará añára hórai no fari de, añára bomú dóri félaiyé, mari félaiyé en hoi tará gañthi gán eri digiyói, Ruáingar fuain dóri, ótara beggún zogora di félaiyé. Eka military r janta ziín fous dóijje, híinoré bóle kuthót tuli bisar goríbo, sáza goríbo. Héte óile Andangor mamlar dóil, bañçar duattú ziyól dibo, olor duattú tarare eri di félaibo. Héndilla bana goríbo. Ehón Arkanoré tará kobza goijjé de no, asé de Ruáinga híinor kual faitté de. Toi aró e mongodi híte keliyar elan der, tóile ziín Bangladecór maze 2017 maze giyé goi, hítararé AA honótta aní no faribó. Zibá e mongodi ibá, hás gorí Bangladecór uggúa Mog, te só kelas fonná Bangla iskulot foijjé, te Bormá zaiyaré, toi BDS goru sóloré dabai mare de uggúa manúic. Toi híte 2017, 25 Ogostor, ziya ethnic cleansing goré Ruáingaré, híyan híte goráiye de. Kiyólla Min Aung Hlaing or beçi tará Mog accíl, te Min Aung Hlaing or beçiré zai hoi, héngorí golai dile. Hétolla añára en kisím dhorar, Arkanor mazé ehón Ruáinga hodibá tágan becá beci kothín óibo, zendilla oinor uggúa hoilla átot loile zendilla kothín ó, Arkanor mazé Ruáinga zindigi gorá héndilla kothín óibo. Kiyólla hoilé tará saádde Ruáingaré furaibólla torika bo torika, zomana bo zomana gorí gorí. Yó tará chance yián faiyé, ehón Arkanor mazé honó sorkar nái, e pittá itará ei dóri mari félaibo. Aró duniyaiye dóri hon ki hoibó de, tará añárálla self defense goijjé de, tará military eçe tiyai maijjé de, hétolla mari de, héen hoi mari félaibo. Hétolla ehón Arkanor mazé añára tágan añárálla honó cós nái, honótte tái faijjum hoódde yián no de hotá, zai faijjum hoódde híyan no de hotá. Toi ehón onor dui nombor sual motab, aññí yiántu táiyaré duniyairé o message cán dito sair, Ruáinga hodibá uggúa insán, goru muc no. Ar Ruáinga hodé dec sára no, Ruáingar dec Arkan, Ruáinga ehóno Bangla táito no sá. Ar duniyair mazé Bangladec hodé ekkán gura dec, becá public beci. Bangladecór fiçór mazé edúkkun Ruáinga doonnan, Banglalla beci fuza, Bangladecóre añára fuzao dito no sai, Bangladecór fiçór mazé táito no sai. Raikké diyan cúkuriya, añára ehón antorjatir manúic ói giyói, añára óilam de UN or manúic ói giyói, kiyólla hoilé añárar responsibility Bormar mazé honikka ói no faribó, NUG ói no faribó, AA ói no faribó, military junta ói no faribó. Hétolla añára ehón har manúic, UN or manúic. Toi UN ottú añárare hámaka safe zone di añár meçit añáre loi zai diya foribó. Ar UN ottú zodi zimma no táito buli, añára eçé vote no dito hon óile, eçé vote de tattú zimma asé de, añára human hísabe, UN or membership decór manúic hísabe tará añárare zedún zorurot asé Bangla kemot dedde. Aññí hoóde Bangla kemot no dók, añárar dec asé, añárar Arkanor mazé loi zai dorkar foille UN or protection loi, safe zone banai, endilla refugee rakí, rakí añára eçé hábok. Añára ehón zaibolla toiyar, UN ore aññí hé hotá request gorí. Beca beci cúkuriya. Tin nombor question motabek, zibá Bangladecor interim government or chief Doctor Muhammad Yunuse Ruáingar mamlare asanor sáte Ruáinga izzot abru loi, jan malor guarantee loi, safe zone loi, Arkanot tái faribálla buli añárare arekbar nizor decót dibálla kucíc gorédde yíanoré beca beci cúkuriya. Aró Doctor Muhammad Yunus sábe ki goijjé hoilé, añáralla toi duniyai loi digiri gori hotá hoibolla special uggúa de asé nomainda diyé, zibár nam Daktor Holilur Rohman, zibáye toi cúkkurbare Bangladecór Camp 9, tar asé Baluhálir mazé visit goijjé, hás gorí Repatriation Commissioner, toi RRRC, híba óiye. Toi hétolla becá becí kúci, ar híba éçe Ruáingaré zeto kisímor cántir buzor hotá asé, híin becá becí híbaye bafor dhoilla gorí maincé Ruáingaré buzái diyé. Toi ar Ruáingaye bicí buijjé ki hoiyé de hoilé, tuáñra hodún gorba eçé aiccó de, tuáñrattú de zaiba goi, murai diyum, tuáñra zai faribá. Kintu eçé hol goijjá no goijjá, ettefak ettehátor sáñte táko. Híyan becá becí cúkuriya, becá becí kúci laiggé yían híbaye. Héçe mosjidor mazé boiyaré bolke adá gónta híbaye maincóre tokri gorí fúnai diyan. Kintu añára óilam de Kutufalongot, tará añárar loi dol ói no fare, toi tará aiccíl furan registaror mazé, furan registaror mazé ai, ki ki hoiyé hoi no farir, furan registaror mazé tará siyasir ekkán hol asé, híyanor mazé tará boiyaré miting goijjé. Zikká debo barhal, tará Ruáingar bálaire saá diyan, buzí faijjí, híyanolla bóli becá becí cúkuriya gorír.